Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdi basnyam bak penjaslian. Rupa Premium Meghalaya. Da kababu hakmat ya kathong ban pelat ye kisamla ki bedang ki dangsan na ka jingsha khring hakikam ki basniu bat na udrok ka kong RB lingwa ringkat bat ka yeng kasem kalashna da kamadan yele kai futsal hakashnong Saiden Riboy district ya kabala ai kerteng kum ka la farbe grace ya kani kamadan yele kai la pli pajba do Reverend DS Roy Mukti ubalalong kumukongsan ringkat ka jadon lang jong urang ba shinong kashnong Saiden uba ike lapang bat kiwe kibala sha khot sobha Pakai kerteng, kajong beliau pang, beliau kon, baru beliau umur kon. Ikli, ia kemadang futsal nata kesini. Bah, kanlong kajing kerku ia kejeng, kanlong ru kajing kerku, nak mentaki kun kiti kijongi, udang ki dan sana. Bah nandong nata kesini, kanyo kan tenun kam ia karu. Na tentang keburan ublay. Kalau ketika ku berkerau, kadang lu kalenti kepada dalam dapat lagi kau sama jadi segala way kebawa. Ini tak gini segi. Gina yokem dok, sispa santu asunduk. Ngalong se no to dok, sispa salbordok, sispa santu asunduk. Gina yokon bodo dok. Buat man kesire, sisun situ kalipan hajar syakor. Ngerti ini gikun, gikti, gibayi dosem, bat ilok tijot, gibat olah pesok kesini. Rekat boy, rawasya baru. Gila ikun karla kalian. Hari ini beribadah mempelai kade. Karena ketika ku berkerau. Jika bikin nikah, jika bikin ilmu kejing bersobah, kade nanti kapan dalam jiki siakan tiga bawah. Kapeng palang hanga ya ke vision ke bakum ke ying pidon. Bat niyo soro na kajing kren lam khmat. Nei wei ni kon jong iem bat kum juru ka mission ka bapidon ban pin urlong ya kaleka ka vision ka bakum ka yeng ka bapidon bat ngamdon jing atatir ai ban ong ba ka vision ka badon ringkat ba ka mission kam julong len wai bat namar kata ngashim ba ka ni ka sinjam ka bapila shim kum ka yeng ban Shna ini madan yel kai futsal. Kalau day kajino senyang kabakrau nak benta ikun kikti kijongi kashnong kathau kumju.